16ª jornada del Grupo Primero de Primera Federación. Cantamos el gol.